kwemka kuye kuba kubike eSouth Africa ngelo xesha. Kuye kuba kubi kukho organizations nathi si-involved kwezinto ziqhubekayo. Kodwa ke sesinye istory eso. Basona eso story siqala kwinto yoba ngelo xesha singabantu abatsha. Sasingabantu abatsha aba-serious ngelizwe lethu. Yayi-atmosphere ekhoyo le yayikho kuTata uMandela yokulwela isizwe. Kangangoba ekuphumeni kwam esikolweni emva kwe-matric, kangangoba abantu babemkapha bayotreyinwa, yasiphosa le nto nabanye bethu esasikwezi ndawo zethu ke sasise apha eDutyeka eBholoto. Simane udibana kodwa namaxesha esidibanayo sixoxe ngezinto zokuphathwa kakubi ngabelungu i-apartheid. Kwathi ngelo xesha kwafika omnye waba sihamba nabo kule nto ke yomzabalazo. Ufika lo mfana esithi bamthathe esikolweni amapolisa, ambetha nangoku alapha. Uyabonakala uba wenzakele umlomo lo ujijene caba laa nto zomntu ingqondo idiske inotsi ijijekele nomlomo. Ubebethwa ngamapolisa athi ubethwa adiske abe unconscious, bamlinde uba aphinda be-conscious. Le nto kabethelwa yona ukubuzwa uba ngobani aba unabo kule nto yoba nithetha i-politics nisenze izinto nizenzayo. Apha kum ke ngoku uzowuthi kum, heyi, ndizokuxelela mntangam uba ndiye ndanyanzeleka ukuba ndinixele pha. So ayeza nalapha kuwe ndicebisa uba uhambe. Heyi, yayiba zinto ezinjalo ke. Abantu baya bemka bawuba kwiinantsika ezi kule mibutho ye-ANC. Nathi ke singulo mbutho intena si-cut off, asazi kakuhle uba kubhekwa ngaphi xa kuzinyelwa kusiya kulaa masiko, but otherwise si-ready. Kodwa ngoku kwakubonakala uba heyi bazamthatha anyway. Ndahamba. Awuzukwaziwa ke kowenu nowakuthi awuxelela nabantakwenu, uzozihambela nje. Ndahamba ngeruthi awayibalisayo ke lo mfo. Ndahamba ngeruthi ephuma apha eMthatha uyotshona eMatatiyela. Phaa eMatatiyela uzawufumana asazi noba yayiba yipasipoti noba yayiba yivisa epheleleyo nale. Uzama uya eLesotho, eMatatiyela kufutshane kule route yaseLesotho. Andazi into ngelo xesha ngento zenkonzo nokuthandaza nantoni, kodwa ndathandaza loo mini because njengoba ulapha ufika apha unyanzelekile uze kula mapolisa ukuze ufike, ukuze ufumane le nto uzawuwela ngayo. Ndicinga yayivisa ke yelo xesha. Kufuneka uze kwala mapolisa amhlophe angabelungu. Aba bantu baleka bona nokuze kwalapha kubo.
again ndimane ndifikelela ke kule ndithi kukho amaxesha endiye ndazi uba uThixo is for people, noba bamthandazi noba bamazi, because kaloku ngelo xesha ndazi kwanto ngoThixo andihoyanga kwanto. Kodwa ngoku suddenly ndiyaqonda uba akukho ncedo lumbi apha. Abantu bakhe bandibona into yobana ayikho le nto ndiyithetha uba ndiya kwi-relative phaa, mani ndizawuba sengozini. Esendiqonda nakokuba nyhani ndancedwa ngamanye amandla nje. Hayi, bandinika bandenzela ndathi ugqitha kom ndagqitha kom, ngathi kuzawuthi abuye. Nanko kuyotshona eLesotho. Nakhona kubamba umzimba ngelaa xesha uyigqitha le nto kwaba seSouth Africa uzawungena kwaba baseLesotho. Ndiyabona ndiphumela, yawufika phaya ke sendisazi uba kukho i-safe house phaa ekufikelwa kuyo. Kodwa ndathi ndisahamba ndakhawuleza ndabona kukho abantu bazondikhawulela. Isa bengekakuspoti. Caba bahleli bejonge abantu abazawufika bevela eSouth Africa, naba sebelapha, kuba baqonda belungu uba bakhona apha, khona amapolisa abekwe apha ngabelungu. Ndabe sendithathwa ke ndawubekwa kule safe house. Njengoba ndilapha ke akufuneki sibe ngathi sihleli nje apha, kuba sawucaca kula mapolisa South Africa nakwizipayisi zawo funeka sibe ngathi siyasebenza. So kukho ihoteli apha esizawufika sinikwe imisebenzi kuyo. Ndikhumbula ngelo xesha ndaba yiweyitari yapha. Sazi ezi waiters ke zisebenzayo, awukwazi nokuweyitari iTelawe sashi lithi uxelelwayo mhlawumbi izitya uthini. Silindiswe ixesha ekwawuphinde kuthathwe enye ilodi ihanjiswe. Kodwa zange side siyofika ke kulaa nto uhanjiswe ugqithiswe komaMozambique nakwezinye iindawo. Kuba i-situation yaqasa utshintsha ngelo xesha. Ndaphinda ndazama indlela yokubuya. Ndifika yafika ekhaya kukhuzwe loo nto ke uba ndathi xa sendiqonda uba izinto zavakala uba zitshintshile, akusekho okwakubanjwa besiza kwenza nathi basezilalini. Basikhulula ke kwaphaa bathi masigoduke. So ndinguloo mntu ke ungumntu oqikele kwelo cala le-politics. Kusenzeka yonke nje le nto ndisiya kwezi ndawo nabelungu bandamkelayo. Then ikhona enye indlela ukuphila mos, uba abekho abelungu abanje inoba yile nto yenkolo apha kubo.